Arkadaşlar gördüğünüz üzere Brawl Stars oynuyoruz. Ama bir tane sıkıntımız var. Bu sıkıntı da Gmail bozuldu. Ve Brawl Stars'taki şu Supercell ID kodu hala gelmiyor. O yüzden o hesabıma giremedim. Ama sizin için göstereceğim. Şöyle bir hesabı var. Adı Ramazan geldi. Tam 55 binlerden fazla kupa var. 5000'de de 50.000 falan var. Ama ben yanlışlıkla her şeyi bozdum. Gmail bozuldu. Supercell ID kodu da gelmiyor. Bu yüzden bu nedenle yeni bir hesap açtım. Yeni bir hesap değil. Çok eski bir hesap. Tam 2 yıl önce açmıştım. Adım Kral Muho. Öyle koyasım geldi. Şimdi sizin için birkaç tane tur atıp geliyorum. Şuradaki ödülleri alacağız. Arkadaşlar zengin hesapla karşılaştım. Bu düşünsene bu Hüseyin vermiş. Hüseyin verse videoya çıkmışımdır demektir. Hüseyin verse güzel olur belki. Evet arkadaşlar maçtan çıktım ve karşıma şöyle Star hediyesi çıktı. Bir tane daha çıkıyor. Hemen bakalım. Evet bu da kazandığım için. Bakalım ne çıktı. Hay şansıma tüküreyim. Bak bir tane bundan. Bir tane bundan. Ve son olarak bir... Oha! İstediğimi seçebiliyorum. Hangisini seçsem ya? Kararsızım. Var. Eminim. En kötüsünü mü aldım? Yok. Arkadaşlar ben eski hesap yani o en iyi hesabımda tam şu 1006'ını görüyor musunuz? 750 1060 falan işte. Ben buradaydım ama artık o hesaba giremiyorum maalesef. Keşke girebilsem. Neyse kendi sonumuza dönelim. O burada da 200 varmış. Çok şanslı. Hemen bir tur daha oynayalım. Bu sefer siz de görün. Böyle sadece siz görmeyin diye yaptım. Bazı oyunlarda kaybedince böyle küfürbaz oluyorum. O yüzden size göstermek istemedim. Ya ben küfür etmeyi sevmem ama bir anda ağzımdan kaçıyor işte. Mesela bak şurada bir tane birisi var. O beni öldürürse direkt küfür edeceğim. Öyle bir şey var ya benim. Hayır. Gelme lan. Bakıyoruz. Ya şu... Ya bir sus. Ne ya? Ama bununla savaşılmaz ha yemin ediyorum. Bununla savaşırsam kesin öleceğim. Ama ben öyle. Lan 8 yüklü Edgar. Gel lan buraya. Yok bize gelmedi korkalım. Oğlum mal yanımda. Lan yanımızda Edgar geliyor kör. Hala da bana sıkıyor. Nasıl bir mal bu? Sanki ben onu dünyadan diğer öteye atacağım ha. Kaybetse sanki dünya yıkılıyor. Karşımızda 9 yüklü Edgar var. Gidiyor bana sıkıyor ya. Nasıl bir mal bu? Ha şimdi bunu lan diye kendim. He, ben bunu anladım. İlk başta kimseye saldırmayacağız. Tamam. Şimdi bir tur siz yokken bu oynayayım. Çok kötü oynuyor. Hadi başlayalım. Bir tur sizden habersiz oynadım. Özür dilerim. Oraya gitmeyeceğiz zaten. Salahım değil. Lütfen oyunu. Evet. Winning.
Kardeşim hackersın. Çok iyi hackersın. Lan. Neyse çok da iyi oynamadık. Şurada 3. Artı 7 puan. Evet bakalım. Oo, çok iyiymiş. 217 kupada El Primo geliyor. Bak burada yani. Takım etkinlikleri var. Sezonluk görevler, özel etkinlikler, süper ender savaşçı. Böyle 1500. Oo kayıtlar. Kayıtlar 350'de geliyorsa güzel ya. Kayıtlarda da 1500 tane şey kazanırız. Birkaç tane. O gaz. Gaz da gelmiş lan. Gaza da gelmiş. Neyse ben ilk önce şeyle oynayacağım. Neydi? Tabii ki de Nita. Yok kitap. Yok kitap. Kapatsın. Evet. Başlıyoruz turumuza. Evet. Hadi. Şunu gerçekleri yok edelim. Hayır. Çok yakındı. Az kalsın var ya gol atıyordu ha. Son anda kurtardım. Günü kurtaran kahraman. Tam orta. Tam yedi. Böyle. Bunları böyle öldüreceğiz. Easy. Bunlar easy. Bunlar busy. Bunlar bebek. Aha. Bak dikkatleri de aldı. Oha! Oğlum çok iyi oynadı lan orada. Bak. Böyle attım. Oradan kişi bir tane gizemli. Oo. Lan. Ben de zannettim ki internet gitmiş. Asla. O zaman oynama. Şuna bakalım. Şöyle. Ama dükkanda sürekli ücretsiz yazıyor. Ya buymuş. Bu mu ücretsiz? Neyse. Onur'u destek. Şimdi savaşçılar artı bir gaz. Kurt. İlk süper ender karakterimiz bu olabilir. Zaten bu 405 kupa, 410 kupa, 619 bir bakayım. Nerede öldü? Daftar yolunda. Yeter artık. Ama sütü eskiden şeyde alamıyor muydu? 10.000 kupada. 10.000 kupada alınan karakter artık kredide alınıyor. Yani star. Nasıl bir şey? Bir kez elmas kapmaca mı? Yok. Asla. Tek oynuyorum. Ben böyle oynamayı sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi en güçlü karakterimiz Gaz. 8 seviye. Ondan sonra en güçlümüz 7 seviyeli olan Max Shelly. En sonda da tabii ki de 6 seviyeli Nita'yı. Ama ben hala Nita ile oynayacağım çünkü daha 8 tane şey kazanmam lazım. 8 tane daha şey kazanırsam top gizemli şey geliyor. Gizemli star edis. Hesabı ilk açtığımızda gizemliden şey gelebiliyor karakter. Mesela El Primo, mesela Bo, mesela biraz abartalım. Mesela şey geliyor. Ne geliyor? Düşün bir de Mortis. Şimdi
hiç de ses çıkarmadım ha. Şöyle birazcık rahatlayacağım. Neyse Mert yoldurdum. Dur lan. Tamam şimdi geliyorum. Gelin buraya Poco. Poco değil de Pok. Arkadaşlar artık Poco karakterine Poco demeye Pok deyin. Çünkü Pok. Poco artık Pok. Kemikleri vurma nedenim tahmin başka vurunca geriye vuruyorsa orada birisi var demek. Ama ben oraya gitmedim. Belki de güçlü bir karakter. Gelin buraya. Promo yok gitmeyin. Oha! Bir şey fark ettim. Ayıya bakın. Ayının canı 31. Ayının canı niye 31? 30'u çıkar 1. Zaten herkesin bir canı var. Dünyadaki yani. Bak. Savaşçı. El Primo. Squeeze. El Primo geliyor. Bak burada tekrardan Süper Ender Savaşçı seçebilmemiz çok iyi bence. Ben de diyorum. 9 gün sonra oldu. O Edgar'ın gelmesine de 26 dakika 10 saniye. Bu çok iyi bizim için. 12 normalde ama şimdi 7 saniye. Birkaç tane daha zafer kazanalım ki güzel olsun. Bu turdan sonra da videomuz artık sona erdi. Daha da çekemem. Elimin ayarı gitmiş. Şuna bir vuracağım. Var ya dünyayı ayırıyorum. Şuna bir vuracağım tamam. Lan öleceğim. Yapma. Allah seni ne yapmaz. Neyse. Çok iyi. 5 savaş daha. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı bir de unutmayın ha. Yorum da yapın. Niye yorum yapmıyorsunuz? Hadi bay bay.